بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана окху езачу 27-чу буьйсанна, Веза хилла волчу Дала Лайлатул-Къадр буьйса лелийначарах дойла вай. Веза хилла волчу Дала шахӀру Рамадан беттан Лайлатул-Къадр буьйса беркат даиман Ӏалашо дойла вайн тӀехь. Даггара доьху вай оцу Веза хилла волчу АллахӀ Деле, шен йоьзна керстанийн къадарш терахьа, шен неӀалт еза йоккхуш терахьа, шен Хьабибул АӀзам, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хьабиб Мустафа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай паччахь Рамзан-Хьаьжа Ӏалаш вар, вай мохк Ӏалаш бар, вай бусалба нах Ӏалаш дар. Къинхетаме хилла волчу АллахӀ Деле доьху вайн, вайн беркат дар, бусалба нехан барт цхьаъ бар, бусалба дин лакхадаккхар, бусалба нах лакхабахар, дуьнен чохь йолу харцо эшор, бакъо толор, бусалба нах паргӀатбахар. Цамгарца балица волуш волу саг, шен дегӀе ладегӀаш волу саг. Къинхетаме хилла волчу АллахӀ Деле цунна синан, дегӀан гӀуллакх маршалла дар, цунна ламаз дайтар, марха кхаба ницкъ кхачийтар, ламаз дан ницкъ кхачийтар, Ӏамал ян ницкъ кхачийтар. Балехь верг балех хьалхаваккхар, сингаттамехь верг сингаттамех хьалхаваккхар, декхар балехь верг декхар балех хьалхаваккхар. Деле деха хьашт-нийят долуш волчун массеран а хьашт-нийят кхочушдар АллахӀ Деле доьху вай. Къинхетаме хилла волчу АллахӀ Деле Украина махкахь къахьегаш болуш болу вай вежарий Ӏалашбар доьху вай. Къинхетаме хилла волчу АллахӀ Деле дуьненна а, эхартана а вай паччахь, вай къам, вай дерриш а дика деш, Ӏалашдеш, дог-маьӀна елаш, ирсе долуш, беркате, декъала кхачор доьху вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.